Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. A minister fu Monitoli, Financiën, Masaa Achaibersing, taki tapu tudewooko 19 dei fu juli a ini Gaan Lanti kuutu osu, taki sani pasa tuutuu na a ministeri fi en. Den meke falisi pampila, fufuu moni. A no de wan sani di pasa na wan bun fasi na a ministeri. Ma soseefi tu a minister e tyai kon a fesi taki di a go teke a wooko abaa na a ministeri de, da a administrasi no be de na a fasi. Na so a tyai kon a fesi a ini Gaan Lanti kuutu osu. A minister fu Sikoo Toli, Onderwijs, Misi Marie Levens, tyai kon a fesi a ini Gaan Lanti kuutu osu na tapu tudewooko 19 dei fu juli taki ala sani e waka bun te anga now ete na a se fu a onderwijs. Den sikoo e daai bun anga ala fa sama e go a sitaati e voer actie, ma den sikoo e daai bun, den examen e daai bun, en soseefi tu den repetitieweken e go doo, den pikin e meke den repetisi fu den. Na so a tyai kon a fesi. President Chandrikapersad Santokhi tyai kon a fesi a ini Gaan Lanti kuutu osu na tapu tudewooko 19 dei fu juli taki Gaan Lanti e teke taanga bokoide na a pisitoli fu den tu lanti bedrijfi Grassalco nanga SLM. A de so taki den bedrijfi ya abi problema, moni problema fu kan daai. Ma Grassalco abi wan gowtu di den be kibii na doose kondee, dan a moni de den o koboloiki en fu seeka sani fu den tu bedrijfi ya so. Na so president piki a ini Gaan Lanti kuutu osu. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.